Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ad ken-awiɣ akka ciṭuḥ kan, ad nḥewwes cwiya. Aql-i deg yiwet n temdint umi qqaren Tours. D tamdint presque teččur d les universités. Donc, qwan les étudiants deg-s. Yiwet n temdint tranquille, tettwalim. Qwan les étudiants, les étudiantes. Yiwet n temdint akka, i bɣiɣ ad visitiɣ. Donc, aql-i ruḥeɣ-d ɣur-s. Ad nḥewwes ciṭuḥ deg-s. Donc, ad ntraversi. Merci. Donc, akka d yiwet n temdint i wen-d-nniɣ, teččur d les étudiants, les étudiantes. Yiwet n temdint diɣ i yesɛan l'histoire, teẓram Amir Ɛebdelqader, justement, juste à côté kan i yella, i yesɛa château. Dagi i iḥemmel ad iḥewwes. Amir Sidi Ɛebdelqader, ar dagi i iḥemmel ad d-iruḥ. Voilà, kun ad nawi timument. Kan yeɛni ad ɣ-d-tsaḥ la Kabylie weḥd-neɣ, ad tt-ngerrez, ad tt-nexdem kter n wakka. Voilà, tagi d tamdint umi qqaren Tours. C'est à peu près 200 kilomètres, 300 kilomètres de Paris, 200 kilomètres de Bordeaux normalement. Avec son immense lac. Ad ken-awiɣ ad nwali ciṭuḥ un lac énorme. Avec ses châteaux. Donc, dagi, il y a un petit port. Dagi, il y a une place. Anda ttɣiman akk lɣaci, anda leɛben. Wa d sport, wa d... Voilà, donc port du Pont Wilson. Hata. Promenade en bateau. Hata, ma bɣa teqqimeḍ rrif n wasif. Umbeɛd xedmen-as akk leqhawi, xedmen-as kullec. Ɛegzeɣ ad ṣubbeɣ ula d, neɣ ɛegzeɣ ad ṣubbeɣ les escaliers-agi annect. Acu ay d-yessalin après? Ay, ay, ay. Ala, xedmen-asen ttawil i warrac mecṭuḥen daɣen. Yewweḍ-d arraw-ik ad leɛben. Voilà, nniɣ-awen d tamdint les étudiants, atan. Tamdint tamelḥant. Asif-ines yeḥcer. D aya akk i ttɣiman lɣaci. Voilà. Ad akk les jeunes, les étudiants. Vraiment, c'est un plaisir. C'est un plaisir de se promener un petit peu et de découvrir des nouvelles villes, des nouveaux lieux. Attan tqenṭert. Ɛli Ḥeddad i tt-ixedmen tagi. Ɛli Ḥeddad i ixedmen taqenṭert-agi. Waḥed, cḥal ssaɛa? Waḥed 800 mètres. Qrib 1 kilomètre i tesɛa. Hada lbaburat dihin. Hada wasif. Ay Ḥmed, ha? Am asif i d-iḥemlen. Ay, nekkni ur nezmir ara nexdem asif-nni n Ssumam akka. Ur nezmir ara nexdem asif-nni n Ṭamda akka. Ha? Ad nejmeɛ iṣurdiyen. Tafzert-agi i tmurt taqbaylit. Ad nqerreɛ asif-nneɣ ɣef yiman-nneɣ. Parce que aman neḥwaǧ aṭas, aṭas n waman. S waman i d ddunit. D aman s wacu ttɛicin medden, d aman i d l'oxygène. Voilà. Wellah ar d ad teḥluḍ ay atmaten, ad teqqimeḍ akka, ad txezzreḍ asif-agi ad teḥluḍ. Ad tekkseḍ l'angoisse. Ad tettuḍ. Akkagi même les haut-parleurs-nni n lǧameɛ ur sen-tselleḍ ara, ad tesleḍ kan i tkerkert. La cascade. C'est un plaisir. Ihi, ad nuɣal. Voilà, juste bɣiɣ kan ad partagiɣ yid-wen akka amḍiq-nni lɛali. Kullec yecbeḥ. Kullec yemleḥ, ata kullec d azedgan. Nɛawen aman, aman d laman. Ad tawiḍ abrid-inna diɣ akkinna, alamma d tiqenṭert-inna nniḍen. Bɣan anda ttawin arraw-nsen ad ḥewsen. Nekkni bɣan ad awin arraw-nneɣ ɣer leǧwameɛ. Wiyahan ttawin-ten ar wasif. Ha? Ad ttḥewwisen warraw-nsen. Les colonies ɣef yiman-nsen, ten-ttawin ad ten-ssufuɣen. Nekkni bɣan ad ten-awin ar lǧameɛ, ten-id-ssufuɣen d irebraben. Ur aɣ-semmin nekkni d irebraben. Ssufɣen nutni, aɣ-d-ssufɣen d irebraben. Nutni aɣ-isemman. Raḥ tura, ah. Nutni ḍlan iẓẓan i yiman-nsen. Bɣan ad ɣ-ten-id-ḍlun i nekkni. Ala gar tili ttraḥen d iẓẓan ara yettraḥ. Sired neɣ qqim. A ddewla tamesbaṭlit. Ad d-yaweḍ wass-nwen. Ḥader anda s-teqqarem tselkem. Ana aytmaten ula d amɣar neɣ handicapé yesɛa abrid, ata yesɛa abrid ansi ara yettɛeddi. Xedmen-asen akk ttawil. Tamurt ḥemmlen arraw-is. Serreḥ-as i lxeǧǧa tecḍeḥ. Wissen dɣa nekkni acuɣer les ronds-points-agi nessukkes-asen-id. Ur nesɛi ara akk i tmurt-nneɣ les ronds-points. Pourtant, ils sont très, très utiles. La priorité à gauche. Aya tleḥḥuḍ 4, 5 kilomètres, tafeḍ un rond-point. Pour éviter les accidents, neɣ les feux rouges, neɣ c'est un passage piéton. Ad ḥaḍ traverser, ad teḥbes tkerrust. Hada. Lebis ad iḥbes. Merci. Lebis ad iḥbes. Juste traverser. Ad iɛeddi Ḥmed Aberkan. Ay tmurt, acufur n lbus. Hada junior, a win. Ma txedder wala. Eh oui. Tanemmirt-nwen, anda ageffur, ḥedd aḥunu fell-awen. Ar tufas.